Tuaj saib nplej na, tau niag sab tom no tua tshuaj daj vog tod yog ib tug poj niam tsis muaj txiv li kuv no thiab tag, nws ho tsis cog cov ntim hnab thiab ntim npaub ces nws ho cog yub xwb ces tshuav yav pem no luaj tas cog tsis laib ces cog laib zaj nram no. Ho kuv cov ntoo no ces nws twb muaj ib xyoos thiab peb hlis los. Kuv cov nplej los zoo zoo kawg li thiab, cog laib rau laib tsawg tsawg thiab nplej kuj zoo zoo kawg li. Es ua neej tiam no yus tsis muaj txiv nrog yus khwv, yus tsis muaj txiv nrog yus ua noj, yus tsis muaj hmoo yuav txiv ces yus tau tej tug niag txiv liam xwb, yus ib leeg yus nim ua yus los tau kaum tawm lub xyoo, twb ze 20 xyoo no los yus tib leeg yus ua yus. Tej niag tsev teb nram no los yus ua yus xwb. Es sim neej no yus yeej tsis nrog luag muaj txij muaj nkawm. Yuav los npaj ib lub tsev teb, yuav nrog yus txiv ib tug ncej laj kab lawm, tej niag laj kab no yus ua yus. Kuv cov nplej no nws kuj zoo thiab. Thaum kuv yuav cog ces kuv twb muab tua tshuaj ib lwm lawm kuv mam li cog tab. Qe nroj mas tuab thiab ntau tiag. Nws hnub mas ntshe laj tau nplej sib sib thiab nplej tsawg tsawg, rau tsawg tsawg thiab mas. Nyuaj siab. Xyov yuav cas ua tau nroj. Qe nroj mas mos nyoos xwb, qub teb ces, qub teb ib xyoos ces nroj ces mos nyoos xwb, yeej ntshai li. Kev tsheb dawb paug nram no, ua teb ntu kev tsheb, hnub hla ya tsis nyuaj.